Hello， 大家好，今日晚我就會玩呢個遊戲叫做Grab Pack Test 嘛，我而家就開始啦。Grab Pack。Yeet。哦，有可能我知啦。係咪呢個？唔係，係呢個。What in the world？ OK， 而家冇咗。OK，I can。Pressure hand。Pressure hand。搞個。Get scanner。係咪呢個？係咪要咁？哦，大家我知咗。咪要。呢個好難。呢啲人好煩啊！咁叻嘅，好煩啊！大家，哇，好叻嘅。What in the world？ One straight up， 仲入咗，跟住就要。我就 pressure hand。係呢個。跟住係呢個。OK， 得啦。呢個可以嗎？點解搞呢個㗎？原來係咁嘅，原來係呢度。No！
而家就要即刻贏呢關，係嘛？跟住喺邊啊？喺邊啊 ？Yes！ 但係我用咗好耐。咩叫做？好黑。呢個係呢個。Press your hand. Oh my god！ 大家，哦。Mappy。跟住。咁叻 ，Sure Palace Horseman， 好麻煩。我哋大家好快喎。What in the world？ 覺得呢個好 laggy 啊！Don't show it. Okay, look it up. Look it up. Look it up. Look it up. Mappy. Hold on. Here you go. 跟住呢個。下一個係 pressure hand。點解冇嗰個我哋基本上都冇用呢個。唔啱嘅。大家先搞 map 2啊，大家。OK， 首先點樣？我會唔會啱啱係咁啊？我直頭黐咗。而家就要 press， 我啱啱用錯。Press your hand。Press your hand。整爛呢個玻璃。係用。Press your hand。我哋做咗 map 2啦，大家係嘛？呢個。呢個咩？我要一個 green hand 啊。
邊度開啊？邊度開？大家，邊度完成啊？我喺呢度。哇，唔得㗎。要去超光。何？Oh my god！ 好快啊，大家。OK， 大家，我哋而家我哋下一次就會搞其他個先拎埋呢個trophy。Scanning。搞到咩 ？Purple hand。準備 purple hand 啊，大家。搞錯。What in the world was that? OK， 大家嘛，我哋而家會玩埋依關嘛，我哋就會走噶啦，OK。OK， 我哋而家去咗 map 3啦。map 4嗰啲咧就會喺下一次嘅。係邊個？係呢個手？唔係，係呢個。我要即刻。OK， 得啦。Map 4嘛，Map 5嘛，應該有 Map 5嘅，我就會下一次啊同你哋。呢個開咗。OK， 我哋準備會有一啲 full damage。What in the world? Found the files to open the door and the map. No thanks. 已經見到一個。What in the world？ 有咩地方嚟？Found the files to open the door。有咩嚟㗎？OK， 大概喺遠處度射。OK， 大家。呢個咩？我記得啱啱有個門喺呢度。個門喺呢度。你知係樓嚟嘅。呢個係咩嚟？呢個係咩嚟？
請問？What is this？ 佢整咗啲過嚟做咩 ？What in the？ 喺邊度？咁我哋有冇搞到呢個？open 咗，個 gate open 咗。The gate is opened。呢個我 smart 唔 smart？ 咩 run？ 咩 run？ No。Information？ 佢點樣咁衰啊？佢咁㗎？佢咁㗎？都唔係咁嘅喎。What in the world？ 大家應該我要準時喺呢度，跟住上去，跟住我唔明喎，白喎大家。What in the？ 又有個傻嘅廣告。都夠鐘咯喎！不過依關好難啊！梗係唔係啦？有啲 what the fuck 大家。其實呢個關卡係咪 possible？What the flip？ 大家要 trick shot 嘅喎，大家。OK，大家我哋下一集再見啦，拜拜。